I agree. Ɛn cä nhɔk. Ɛn cä mat. I agree. Ɛn cä nhɔk. Ɛn cä mat. He goes to school. He goes to school. Jɛn la wee duel gɔ̱rä. Jɛn la wee duel gɔ̱rä. He goes to school. Jɛn la wee duel gɔ̱rä. Return. Loc ni jɔk. Return. Loc ni jɔk. I understand. Ɛn cɛ cop lɔcdä. Ɛn cɛ cop lɔcdä. I understand. She is married to him. She is married to him. Jɛn ca kuɛn ɛ wut ɛmɔ. Jɛn ca kuɛn ɛ wut ɛmɔ. She is married to him. Jɛn ca kuɛn ɛ wut ɛmɔ. She can sing well. She can sing well. Jɛn la tuarɛ gɔaa. Jɛn la tuarɛ gɔaa. She can sing well. Jɛn la tuarɛ gɔaa. She can do it. She can do it. Jɛn derɛ lat. Jɛn derɛ lat. She can do it. Jɛn derɛ lat. She can do it. Jɛn derɛ lat. He made a mistake. He made a mistake. Jɛn cɛ duer lat. Jɛn cɛ duer lat. He made a mistake. Jɛn cɛ duer lat. She doesn't like coffee. She doesn't like coffee. Jɛn cɛ bun nhɔk. Jɛn cɛ bun nhɔk. She doesn't like coffee. Jɛn cɛ bun nhɔk. He has a car. He has a car. Jɛn tëë kɛ thurbil. Jɛn tëë kɛ thurbil. He has a car. Jɛn tëë kɛ thurbil. I didn't go there. I didn't go there. I didn't go there. Ɛn ka̱n wä gua̱a̱th ɛmi. Ɛn ka̱n wä gua̱a̱th ɛmi. I didn't go there. Ɛn ka̱n wä gua̱a̱th ɛmi. He didn't eat food. He didn't eat food. Jɛn kɛnɛ mi̱th kɛ kuɛn. Jɛn kɛnɛ mi̱th kɛ kuɛn. He didn't eat food. Jɛn kɛnɛ mi̱th kɛ kuɛn. She is senior to me. She is senior to me. Jɛn di̱t ni jɛn kä ɣä. Jɛn di̱t ni jɛn kä ɣä. She is senior to me. Jɛn di̱t ni jɛn kä ɣä. Discuss the problem. Discuss the problem. Lat riɛk. Lat riɛk. Discuss the problem. Lat riɛk. He works here. He works here. Jɛn lätdä gua̱a̱th ɛmɛ. Jɛn lätdä gua̱a̱th ɛmɛ. He works here. Jɛn lätdä gua̱a̱th ɛmɛ. I feel cold. I feel cold. Ɛn jiäkä rɔ nɛ kɔcä. Ɛn jiäkä rɔ nɛ kɔcä. I feel cold. Ɛn jiäkä rɔ nɛ kɔcä. He is taller than me. He is taller than me. Jɛn lenyä ɣä kɛ bɛr. Jɛn lenyä ɣä kɛ bɛr. He is taller than me. Jɛn lenyä ɣä kɛ bɛr. Jɛn lenyä ɣä kɛ bɛr. I agree. Mɛ lotdɛ. Lotni ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ nhɔk. I lotni ɣän, agree ɛ mi ci nhɔk. Ɣän cä nhɔk. Kiɛ dee lar ni ɣöö ɣän cä mat kɛ jɛ. Ɣän cä mat kɛ jɛ, kiɛ ɣän cä mat kɛ jɛ. Ɛ la mindan ɛn ci agree kɛ jɛ. Jɛ luɔt ɛmɔn agree ɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r mat. Ɣän cä mat kɛ jɛ. He goes to school. He goes to school. Jɛn la wee duel gɔ̱rä. Jɛn la wee duel gɔ̱rä. Gua̱a̱th ɛmɛ he ruacɛ kɛ kui̱ wutä, ruacɛ kɛ kui̱ dholä kiɛ kui̱ dhol. Jɛn la wee duel gɔ̱rä. He goes to school. He lotni jɛn, he lotni wut. Return. Loc ni jɔk. Return, loc ni jɔk. I understand. I understand. Ɣän cɛ cop lɔcdä. Mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ cop lɔcdu kiɛ cɛ ro̱ŋ lɔcdu bi lar ni ɣöö ɣän cɛ cop lɔcdä. I understand. Ɣän cɛ cop lɔcdä. She is married to him. She is married to him. Jɛn ca jɛ kuɛn ɛ jɛn. Kiɛ jɛn ca jɛ kuɛn ɛ wut ɛmɔ. She lotdɛ ni nyal. Him ruacɛ kɛ kui̱ wutdä. Jɛn ca kuɛn ɛ wut ɛmɔ. Jɛn ca jɛ kuɛn ɛ wut ɛmɔ kiɛ jɛn ca kuɛn ɛ wut ɛmɔ. Jɛn ca kuɛn ɛ wut ɛmɔ. She is married to him. Jɛn ca kuɛn ɛ wut ɛmɔ. She can sing. She can sing. Jɛn la tuarɛ ɛ gɔaa. She can sing well. She can sing well. Jɛn la tuarɛ ɛ gɔaa. She can do it. She can do it. Jɛn derɛ la̱t. Jɛn derɛ la̱t. She ruacɛ kɛ kui̱ ciek, ruacɛ kɛ kui̱ nyaal. She can do it. Jɛn derɛ la̱t. He made a mistake. He made a mistake. Jɛn cɛ duer la̱t. He ruacɛ kɛ kui̱ wutdä kiɛ kui̱ dhol. Jɛn cɛ duer la̱t. He made a mistake. Jɛn cɛ duer la̱t. She doesn't like coffee. Jɛn /cɛ bun nhɔk. Gua̱a̱th ɛmɛ tëë mi bi ŋa̱c. Doesn't ɛmɛ luɔt kɛ does not. She does not like coffee. Doesn't ɛ short form duŋ does not kä. Does not. She does not like coffee. Dee lar nɔnɔ. Mi ci jɛn dee lar nɔnɔ. She doesn't like coffee. Jɛn /cɛ bun nhɔk. He has a car. Jɛn tëë kɛ thurbil. He has a car. Jɛn tëë kɛ thurbil. I didn't go there. I didn't go there. Ɛn /ka̱n wä gua̱a̱th ɛmi. I didn't, didn't gua̱a̱th ɛmi lot ni I did not. I did not go there. Di lar nɔ. I didn't go there. Ɛ short form. I did not go there. Ɛn /ka̱n wä gua̱a̱th ɛmi. I didn't go there. You know, deri jɛn form lar deri use. I did not go there kiɛ I didn't go there. Deri use nɔ. Ɛn /ka̱n wä gua̱a̱th ɛmi. He didn't eat food. Jɛn /kenɛ mi̱th kɛ kuɛn. He did not eat food. Di lar nɔnɔ. Didn't di naŋ kɛ did not. He did not eat food. Jɛn /kenɛ mi̱th kɛ kuɛn. Mi gaŋ ni duɔ̱ɔ̱r. He did not eat food kiɛ di lar nɔ. He didn't eat food. Jɛn /kenɛ mi̱th kɛ kuɛn. She is senior to me. She is senior to me. Jɛn di̱t ni jɛn kä ɣä. Senior ɛ ramdan di̱t ni jɛn. Mi ca wä junior ɛ ramdan kui̱ ni jɛn. Mi ca wä she is senior to me, jɛn di̱t ni jɛn kä ɣä. Discuss the problem. Discuss lat ni lat riɛk. Lat riɛk. Kiɛ lat riɛk kɛn dan ci tuɔɔk. Discuss the problem. Duɔ̱ɔ̱p dan tuɔɔk riɛk kɛ jɛ, lat riɛk. Kiɛ lat riɛk. He works here. He works here. Jɛn lätdɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Work ɛ lat. Here ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ni. Jɛn lätdɛ gua̱a̱th ɛmɛ. He ruacɛ kɛ kui̱ wutdä kiɛ kɛ kui̱ dhol. Dhol ɛmɔ lätdɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Jɛn lätdɛ gua̱a̱th ɛmɛ. I feel cold. Ɛn jiäkä rɔ nä kɔcä. Ɛn jiäkä rɔ ɛ lo̱ nä kɔcä. Ɛn jiäkä rɔ nä kɔcä. I feel cold. Cold ɛ kɔc. Feel ɛ jiäkä dan jiäkä rɔɔdu. I feel cold. Ɛn jiäkä rɔ nä kɔcä. He is taller than me. He is taller than me. Jɛn lɛnyɛ ɣä kɛ bär. Jɛn lɛnyɛ ɣä kɛ bär. He is taller than me. Jɛn lɛnyɛ ɣä kɛ bär. Please do not forget to subscribe to our YouTube channel and do not forget to follow our Facebook page. Thank you for watching. Bye bye.